Selanjutnya calon bendahara umum nomor urut 1 dipersilakan kepada saudari Ernianti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri, nama saya Ernianti, kelas 10 Geomatika, tempat tanggal lahir Bandar Lampung, tanggal 15 Mei tahun 1999. Alamat Jalan Untung Suropati, Gang Raja Ratu. Hobi saya itu main bola voli. Cita-cita saya ingin menjadi surveyor. Pengalaman yang berharga bagi saya di Kirini itu memiliki keluarga yang walaupun keluarga kecil sih, tapi tempat saya itu besar ya, karena selalu ada. Terus memiliki kenang-kenangan yang nggak bisa dilupain mungkin ya. Ya waktu itu ya sewaktu LDK. Terus saya berdiri di sini ingin mencalonkan diri sebagai bendahara umum. Alasannya yaitu pertama sih saya ingin mencari pengalaman. Terus kedua saya ya ingin membantu, insya Allah sih saya bisa melancarkan mengelola keuangan dalam SKUKIR. Terus visi dan misi saya menjadi bendahara umum yaitu visi saya menjadi bendahara umum yang jujur, bertanggung jawab dan amanah. Dan sedangkan misi saya yaitu 1. Mengelola keuangan dan administrasi. 2. Mengarsipkan laporan keuangan dalam buku laporan keuangan bendahara umum. 3. Menerima dan mengatur penggunaan dana pemasukan baik iuran anggota atau lainnya. 4. Menjalankan tugas sebagai bendahara umum tanpa korupsi. Dan harapan tentang KIR kedepannya, semoga KIR makin berprestasi, makin sukses, dan semoga anggota KIR itu makin menjunjung tinggi nama baik KIR menjadi sukses dan dapat dicontoh oleh SKU lain. Sekian dari saya, terima kasih. Yaitu sesi pertanyaan. Pertama, bagaimana cara mengatasi anggota atau pengurus KIR yang susah kalau disuruh bayar uang kas? Izin menjawab. Ya, pertanyaannya tadi kan bagaimana cara mengatasi anggota KIR yang susah membayar uang kas. Ya, caranya tuh ya saya mengingatkan dulu. Pertama itu untuk saling mengingatkan terus. Terus kalau misalnya ada orang belum itu ya aku kan buat gitu, kasih toleransi gitu kan, dikasih waktu. Kalau misalnya itu dikasih denda. Sekian. Pertanyaan kedua yaitu, kalau seandainya uang bendahara hilang, apa tindakan yang kalian kamu lakukan? Izin menjawab. Ya kan itu tindakannya karena saya mengambil tindakan itu dari visi saya. Visi saya itu kan ada bertanggung jawab sebagai bendahara umum. Jadinya ya kalau misalnya uang bendahara hilang pas saya pegang itu ya mau nggak mau saya harus menggantinya lah. Kan itu sebagai bendahara umum yang bertanggung jawab. Pertanyaan ketiga yaitu, bagaimana menurut kamu pengelolaan keuangan dengan baik dan benar? Izin menjawab, menurut saya mengelola uang dengan baik dan benar itu ya contohnya tuh kalau misalnya kita membutuhkan uang pada setiap kegiatan gitu, misalnya kita harus menghemat uang dan membeli uang itu membeli barang-barang yang dimanfaatkan, yang berguna. Kalau misalnya nggak berguna-guna banget sih ya mending nggak usah, mending cari apa gimana. Jadinya jadinya setiap ada kegiatan atau apa itu uang itu bisa ada gitu, selalu ada. Jadinya nggak susah kalau mau ngelakuin kegiatan uangnya. Sekian dari saya kiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeay, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.